好的，欢迎回来盖子的看一期少期的玩具评测视频。那么这期视频呢，我们来快速的听一下《战役的密钥》里面收录的全部骑士的必杀音效。联动的话，插什么卡片都无所谓啊。这个腰带呢是没有识别功能的，但是毕竟我这边都买了这个战役联动卡片了，不用白不用啊，我们就用对应的卡片来试一下。Shining Form. Duke Survive. Final Battle. Fight. Blaster Form. Blaster Form. Exceed charge. Blade. King Form. Focus. Armed Hibiki. Kabuto. Hyper Form. Clock Up. Tenwo Liner Form. Kiba Emperor Form. Decade Complete Form. Finally Attack Raido. Decay. Double Cyclone Joker Extreme. Prism Maximum Drive. Pose Psodilla Combo. Pose Cosmic States. Wizard Infinity Style. Shining Strike. Killer Killer. Gaim Kiwami Arms. Drive Type Tridron. Ghost 無限魂。無
殺リード出世剣顔必殺だ顔クロスディフェンスだアルティメットリバイリバイキーファードフィニッシュアルティメットバイススーパーワンスーパーライダーデスメンキ最后一张啊，这个 Lido Play 是没有办法进行联动的，这边也没有收录音效。然后腰带附赠的还有一张 Dimension， 这张卡片音效就是由腰带发生的了，密钥不发生啊，我们需要切换一次腰带形态。Dimension之后直接推动一次密钥，就是善意自己的必杀。